דא א כח הרע אויף די וועלט וואס שלאגט זיך מיטן אייבערשטן, וויל אויסרייסן אזוי זאך שם השם. ס'איז ביי די ציונים אין ארץ ישראל, די עמלקים, די חפץ חיים האט געזאגט זענען עמלקים. זיי האלטן נישט אויס, נאך דא בחורים אין ישיבה וואס זיצן און לערנען און מען קען זיי נישט אויסשמד'ן. זיי האלטן נישט אויס, ס'איז דא קינדערלעך וואס לערנען תורה צו ווי משה אין ארץ ישראל איז דא א גזירה אז אז מען טאר נישט לערנען פרשת העקידה מיט קינדער, פרשת העקידה מיט פרשת בראשית ברא, ס'איז צו complicated פאר קינדער, פרשת העקידה איז traumatized, א טראומא, און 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 און. בריאת העולם איז צו איז נאך צו שווער זיי זאלן עס פארשטיין, דארפסט פארשטיין מען גלייבט דיך עס, און פארקערט די בעסטע צייט אריינצובאקן די קינדער איז איז דא א כח רע צו שלאגן מיט מיטן אייבערשטן, מען לערנט דא די גמרא פרעגט דער אייבערשטער געזאגט פאר מיר בלעם גיי נישט, בלעם האט זיך גע'עקשנ'ט און געזאגט גיי יא. זאגט די גמרא מען לערנט פון דא ארויס בדרך שטן רוצה אין מוליכין אותו, דער אייבערשטער גיבט א כח פאר א מענטש כביכול אפילו כמעט קעגן אייבערשטן אפילו לרע, כל שכן לטוב, חוצפה כלשון מהמה, אונז האבן א בחירה, דער רבונו של עולם האט אונז איבערגעגעבן אויסטערלישע כוחות, אויסטערלישע כוחות, טריסקער מגיד טייטשט די וואך, ויגר מואב פני נעמען פונקט די פסוק, ויגר מואב מאוד פני הים כי רב הוא, מואב די קליפות האבן זיך דערשראקן זיי האבן געזען, וירא בלק מאוד ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, עס ברענגט עס ברענגט טריסקער מגיד, זאגט ער אז דער בלק איז געווען א מורא'דיגע כח הקליפה, ער האט געזען וואס אידישע תפילות קען ברענגען, למורי מיט זאגן ווערטער, א איד זאגט א קאפיטל תהלים, א איד זאגט א תפילה רבונו של עולם העלף מיר, א איד זאגט א תפילה רבונו של עולם דארף פרנסה, דארף חתונה מאכן קינדער, א איד זאגט א תפילה רבונו של עולם איך קויף א דירה איך האב נישט פון ווי צו נעמען דאס געלט, א איד זאגט א תפילה, ס'שפאלט הימלען, מואב האט זיך דערשראקן ווייל ער האט געזען אידן האבן א קול קול יעקב, א קול קול יעקב, א קול קול יעקב. און מ'האט געזען אינטערעסאנטע זאך, איך רעד דאך פון די לג בעומר, זיי האלטן זאגן מ'איז stuck מיט לג בעומר, יא, צו עס איז געווען, עס איז געווען תשפ א, מ'האט געזען די ציונים פארלייגן זיך מיט אזא מין רציחה קעגן לג בעומר, איז געקומען תשפ א, מענטש קען צוריק קומען, איז געווען תשפ א, האט מען געמאכט יום תפילות אין ארץ ישראל, יום תפילות, יום תפילות, מ'האט צוזאמגענומען נשים אויפן דעם כותל, מ'האט איינגעריסן, געשען א נס, מ'האט זיך אויפגעבראכן אלע גדרים, מ'איז אנגעקומען אריין אין חפץ, מ'איז אריין אין חצר, די מייל, מ'האט נישט געזען פאר די אויגן, אנטלאפן ממש. טבע נאך א יאר איז געווען ענליך, מ'האט זיך אנגעהויבן זיך איינגערעדט, יא, אונז זעמיר שטערקער ווי די ציונים, זעמיר שטערקער ווי זייער מיליטער, ביסט משוגע געווארן, זיי האבן א מיליטער מיט טויזענטער סאלדאטן, מיט א קול קול יעקב, וואס דארפן זיי אונז, מיט אונזער תפילה זעמיר נישט שטערקער, היי האט מען שוין געוואוסט, מ'וועט אנקומען, מ'וועט אנקומען, מ'האט בארואיגט דעם עולם אויך, ס'וועט אלעס זיין גוט, שוין מ'האט אנגעקומען, נאך די שקיעה איז מען אריינגעקומען, ביי די שקיעה, נאך די שקיעה איז מען אריינגעקומען אינעווייניג, אבער אבער, מ'האט געטאנצן א גאנצע נאכט, מוצא, אבער. נישט אנגעקומען. מיט אונזערע תפילה זענען מיר נישט שטערקער ווי זיי, מיט אונזערע תפילה זענען מיר נישט שטערקער ווי זיי. זאגט דער זאגט דער טריסקער מגיד, ברענגט ער די מעשה וואס איז נישט קיין מעשה אין ביכל, דער טריסקער מגיד שרייבט די וואך, האב איך געהערט פון טאטן פון טשערנאבלער מגיד, דער הייליגער טריסקער מגיד מגן אברהם, זאגט איך האב געהערט פונעם טאטן פון טשערנאבלער מגיד, פארציילט דער בעל שם הקדוש האט געזאגט, ווען א איד איז פארנומען אין די ביזנעס אויפן מארק, און פארנומען, און ער האנדלט מיט די גוים, גאנץ ער כאפט זיך סוף טאג אוי ס'ווערט שוין טונקל נישט דאווענט קיין מנחה, ער גייט א קעך, שטעלט זיך אין א ווינקל דארטן צווישן די גוים אזוי שטייט זיך א שטעל אין א ווינקל און דאווענט מנחה אזוי פארלאשענערהייט קאלטערהייט, דער קרעכץ פון זיין מנחה, דער קרעכץ, אוי ווי האלט זיך אויף די וועלט, שפאלט הימל און מלאכים זאלן ציטערן פון דעם. אזוי האט דער בעל שם טוב הקדוש געזאגט. איז ער מיינט נישט אז מ'דארף נישט דאווענען מיט מנין, מ'דארף יא דאווענען מיט מנין. אפילו אזא תפילה, אזוי צובראכענערהייט.